Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mencoba jalan yang sedang dicor, guys. Ini posisi jalan dari arah Pasar Sukamakmur ke arah Citerep sedang ada perbaikan pengecoran. Alhamdulillahnya sekarang sedang dicor. Ini baru berapa persen yang baru jadi. Di depan masih separuh-separuh, masih becek karena posisi juga habis hujan. Nah kayak gini nih masih satu doang, satu sisi sebelahnya masih aspal. Di depan cornya habis, jadi rada becek. Lumayan becek nih, jadi untuk teman-teman yang lewat jalan ini ya hati-hati.